Molotov-Ribbentropi pakti ja selle salaprotokollide tühistamise rahvusvaheline tähendus. Kes oskaks sellest paremini, põhjalikumalt, selgemalt ja arusaadavamalt rääkida, kui mitte akadeemik Lauri Mälksoo? Ole hea, Lauri. Lugupeetud president Rüütel, austatud peaminister, kallid siin viibijad, ka mina soovin omalt poolt tunnustada neid inimesi, kellest mitmed on siin saalis, kes sellel 89. aastal nimetatud protsessidesse panustasid oma teadmistega ja kirega, mis on võib-olla mõnikord kõige tähtsamgi sellistes sündmuste juures. Ja minu ülesanne on täna mõnes mõttes võib-olla erinev mõnedest hilisematest ettekannetest, sest mina ei oska loomulikult mingeid mälestusi rääkida 89. aastast, ma olin siis kõigest 14-aastane, küll aga on minu erialaks rahvusvahelise õiguse ajalugu ja ma saan anda mingisuguse ülevaate sellest, mis siis rahvusvahelise õiguse, rahvusvahelise korra mõttes olid need väljakutsed 89. aastal ja mida saan mingil määral ka võib-olla vahendada neid uurimistulemusi, mis teaduskogukonnal nende teemade suhtes on. Näiteks alles hiljuti tuli välja ühe Oderjärse Frankfurti seal siis ülikoolis töötava Saksa ajaloolase Claudia Weberi monograafia pakt, mis räägib siis sellest Molotov-Ribbentropi paktist ja mida ta uut toob, on see, nagu te võite ette kujutada, siis siiamaani Moskvas, noh, ütleme niimoodi, et mis asju arhiivist välja antakse, on ikkagi jäänud selektiivseks ja mõned arvates on neid kraanega võrreldes 90-tega veel kinni keeratud, aga nüüd, mis puudutab seda Natsi-Saksamaa Nõukogude Liidu koostööd 39 kuni 41, siis need dokumendid ju, mida siis vahetati, need on säilinud mõlemal pool. Ehk siis Claudia Weber leidis väga palju materjali just Berliini arhiividest, mis puudutasid seda koostööd ja tema võib-olla ajaloolasena tema põhijäreldus on see, et see ei olnud tõepoolest mitte ainult üks õhtu Moskvas, vaid see oli ikkagi ligemale 2-aastane tegelik koostöö komissionidega, kus vahetati inimesi, kus anti välja teisele poolele põgenenud Poola kodanike ja sellest nagu antud raamat ka räägib. Nüüd kui missugused olid vaidlused, ütleme, rahvusvahelise õiguse seisukohast 89. aastal? Üks vastuargument, mida Eestile, Lätile ja Leedule ju esitati, oli see, et aga miks te tahate kogu aeg sellest rääkida, sest et, no loomulikult siis öeldi, et aga tegelikult võib-olla seda ei olnud üldse olemas, aga isegi kui ta oli olemas, no vaatame siis, mis seal kirjas on, seal ei tulene üheselt, ma ei tea, anneksiooni või seda, et Eesti, Läti, Leedu nüüd niimoodi lähevad Nõukogude Liidu koosseisu. Pigem lõida siis nii-öelda geopoliitilise aluse nendeks sammudeks, mida siis Nõukogude Liit oma mõjusfääris ja Natsi-Saksamaa oma mõjusfääris said astuda, et need eesmärgid realiseerida. Ja vastuargumentina on esitatud ka seda, et kui me räägime sellistest asjadest nagu suurriikide sobingud või kokkulepped, siis neid on tehtud ka muudes kontekstides. Neid tehti näiteks esimeses maailmasõjas, praegune, ütleme näiteks Lähis-Ida kaart on inglise-prantsuse salakokkuleppe Sykes-Picot kokkuleppe tulemus. Kõik need sellised riigipiirid nagu Iraak ja Süüria.
Või siis, kui me võtame 1945. aasta, siis ka näiteks Potsdami konverentsil pärast teist maailmasõda räägiti, ütleme, mõjusfääridest. Ja mõningatel juhtudel koguni nii huvitavalt, et näiteks üks mingi maa kuulub 90% ühe riigi mõjusfääri ja ka 10% kellegi teise mõjusfääri, mida iganes see pidi tähendama. Ehk siis, kui vaadata seda asja Moskva perspektiivist, siis võiks keegi öelda, et kuulge, et meie eelkäijad tegid lihtsalt midagi seda, mida võib-olla alati on tehtud. Siin on põhiliseks nüansiks see, et kui ka mõjusfääridest oli juttu pärast 39. aastat mingites kontekstides, näiteks 45. aasta rahukonverentsil Potsdamis ja võib-olla mingil määral ka Jaltas, siis tegelikult vähemalt, mis puudutab Ida-Euroopat, siis need teised riigid ei kaotanud oma riiklust, oma iseseisvust selles formaalses mõttes. Et vaatamata sellele, et Poola ja Tšehoslovakia näiteks langevad siis selles mõttes ka 45. aastal Nõukogude Liidu mõjusfääri, jääb neile siiski see rahvademokraatiate autonoomia riiklus selles mõttes alles. Eesti, Läti, Leedu, kes on Rahvaste Liidu liikmed olnud, nad siis annekteeritakse või hoitakse jätkuvalt annekteerituna Nõukogude Liidu poolt ja see riiklus selles mõttes võetakse ära. Et see on nagu väga oluline, või vähemalt võetakse de facto ära. See on selline oluline kvalitatiivne erinevus nende teiste mõjusfääride juhtumitega. Ja väga oluline ongi, ütleme, juristide jaoks on hästi oluline see, et me ei hindaks mineviku sündmusi kaasaja juriidiliste ja moraalsete parameetrite järgi, vaid oleksime selles mõttes võimalikult ausud. Me peame vastama küsimusele, missugune oli rahvusvaheline õigus 1939. aastal. Et me ei kohaldaks nii-öelda tänast moraali ilma reservatsioonideta nagu toonastele sündmustele. Ja tegelikult see pilt, mis seal ajaloost avaneb, on selles mõttes väga, väga mitmekesine ja õpetlik väike riikidele, et see, mida nähakse rahvusvahelise õigusena, on ikkagi alati võitluse tulemus. Ma eelnevalt nimetasin Saksa ajaloolase Claudia Weberi raamatut, üks Ameerika ajaloolane Francine Hirsch on avaldamas monograafiat 2020. aastal, et teemal sellest, kuidas Nõukogude Liit mõjutas Nürnbergi protsessi ja kuidas mitmeski mõttes see, mis Nürnbergi protsessilt vist välja tuli, oli ka Nõukogude Liitu nii-öelda poliitika ja mõjutuse tagajärg. Ja meid puudutab see kahes suures ajaloolises küsimuses või seda territooriumi, mis siis jäi selle Molotov-Ribbentropi pakti reguleerimisobjektiks. Esiteks mäletatavasti Nõukogude Liit Nürnbergis üritas ajada seda üle 20 000 Saksa ohvitseri tapmist ka Tõnnis, vabandust, Poola ohvitseri tapmist ka Tõnnis, üritas seda nii-öelda Natsi-Saksama süüks panna, et see kohe ka kohtuotsusesse saaks. Selle vahel tekkisid pinged Nürnbergi protsessi, kontrollinud või pidanud liitlaste vahel, ehk siis Nõukogude Liit, USA, Prantsusmaa ja Suurbritannia ja teised hakkasid sellele vastu ütlema, et kuulge, et see vist ikkagi päris nii ei olnud. Aga Francine Hirsch näitab ka seda, kuidas tegelikult liitlaste vahel Nürnbergis tekitas pingeid see sama Molotov-Ribbentropi pakti salaprotokollide küsimus. Ehk siis Nürnbergis üheks kuriteoks, rahvusvaheliseks kuriteoks, mille eest natsi juhte süüdi mõisteti, oli ju kuritegu rahu vastu ja tänase mõistega agressioon. Nüüd kui, ja Saksa advokaadid hakkasid kohe seda rääkima, et kulge, et kui te nüüd tahate ütelda, et 1. september 1939 on agressioon, siis me peame ikkagi rääkima ka sellest Molotov-Ribbentropi paktist. Ja ütleme, seal oli siis ka selliseid kokkuleppeid, ütleme, liitlaste vahel, et noh, väga mingitest asjadest põhimõtteliselt ei lasta rääkida, seda kirjutab Ameerika ajaloolne.
kuid noh, nii palju siis ameeriklased said teha, et kui nendeni jõudis siis koopia sellest Molotov-Ribbentropi pakti salaprotokollist, et siis Ameerika, ma ei tea, kas prokurör või keegi lekitas selle meediale. Eks siis tänu sellele siis ikkagi Lääne maailma meediasse jõudis 1945. aasta lõpus see sama koopia sellest Molotov-Ribbentropi pakti salaprotokollist, millest küll varasemalt oli olnud kuulujutte ja oli noh, ikkagi teatud diplomaatilistes ringkondades, et mingi selline asi seal on, aga siis juba oli sai ära trükkida selle koopia. Nüüd, milline on probleem? Probleem on selles, et nii Nõukogude Liit kui Natsi-Saksamaa suhtusid skeptiliselt tervesse 1919. aastal loodud Versailles-süsteemi. Kuna nad ei olnud selle osapooled ja kuna nad tundsid, et mingil määral see Versailles elukorraldus Ida-Euroopas, et see on tulnud nende arvelt, vähemalt territoriaalses mõttes. Eks Euroopa minevik oli olnud impeeriumide ajalugu ja siinses ruumis, ütleme, ikkagi need kaks suurt jõudu olid siis Vene tsaaririik ühelt poolt ja siis ütleme 19. sajandi teisest poolest alates Saksamaa. Nüüd mõlemaid võib mingis mõttes lugeda esimese maailmasõja kaotajate hulka. No tegelikult võibki, mitte mingis mõttes. Ja 1941. aastal pidas Saksamaal ettekande tuntud õigusfilosoof Karl Schmitt, kus ta rääkis nii-öelda suurruumidest, et riigid maailmas jagunevad suurriikideks, die Reiche, ja nii-öelda tavalisteks riikideks, kes siis paratamatult peavad kuuluma nende suuremate riikide mõjusfääridesse, aga ta kasutab seal käsitluses ka sellist mõistet nagu ruumi välised jõud või Raum fremde Mächte. Ja Saksamaa, Natsi-Saksamaa ja Nõukogude Liidu jaoks need Versailles rahulepingu taga olnud jõud, ehk siis lääne demokraatiad ja noh, loomulikult sellise vaimse isana ka Ameerika Ühendriigid ja Woodrow Wilson ja olidki selliseks ruumi väliseks jõuks, kes olid võtnud enda vastutada siis selle Ida-Euroopa nii-öelda impeeriumide järgse ümber korralduse ja selle tagajärjena siis tekkisid, eks ole, väike riigid, taastati Poola ja tekkisid sellised noh, nii-öelda väikesed riigid, nagu näiteks Balti riigid, kellesse noh, Vene suurriikluse seisukohalt ilmselt väga suurt usku ei saanud olla, sest Vene suurriikluse ajalugu on ju selliste väiksemate riigikeste eliitmise ajalugu. Ja kui me räägime Saksamaa mentaliteedist, siis asi ei olnud, ma arvan, ainult Hitleris ja Ribbentropis ning nende moraalis või moraalituses, vaid noh, näiteks ka see üldine foon, mis võib-olla nende riikide suhtes oli kas või maareformide tulemusena, ega need kõik, ma usun, baltisakslased 20-30 aastate Berliinis ei käinud ringi selle ideega, et oi kui tore, et need Balti riigid nüüd olemas on, vaid ikkagi selles nähti nagu sellist noh, mingil määral võõra idee teostumist. Ja kui ma neid kahte ajaloolast eelnevalt nimetsin, siis mind ennast paluti osaleda ühes Saksa rahvusvahelise õiguse aastaraamatu sümpoosiumis, kus teemaks oligi siis Versailles rahulepingu tähendus Ida-Euroopas ja mulle tundub, et Molotov-Ribbentropi pakt oli katse nii-öelda Versailles meie ruumis ümber pöörata. Ehk siis selle rahvaste enesemääramise õiguse asemele tekitada siis uuesti selline suurruumide rahvusvaheline õigus, kus siis ikkagi mitte ruumi välised jõud, vaid need nii-öelda kohalikud suurjõud jagaksid nagu selle asja oma vahel ära. Ja selles mõttes võib-olla sellele faktile ei ole alati väga suurt tähelepanu pööratud, ent 1939. aasta septembris pärast Molotov-Ribbentropi pakti sõlmimist ja Poola hävitamist peetakse ju ühine sõjaväe
paraad Brest-Litovski linnas. Mina arvan, et see ei olnud üldse selles mõttes juhuslikult valitud koht taoliseks paraadiks, sest Versaille eelnes Brest-Litovski rahuleping 1918. aasta mais, kus siis, ütleme, tõsi, see oli väga paljuski Saksamaa poolt noorele nõude Venemaale dikteeritud, aga selle põhisõnum oli see, et vähemalt Brest-Litovskis Venemaa ja Saksamaa oma vahel reguleerivad seda, kus need piirid lähevad või ei lähe, mitte nad ei pea aksepteerima nii-öelda väljaspoolt tulevate jõudude siis mõjutatud lahendusi. Tuletan näiteks meelde, et vabadussõja alguses, ütleme, Briti laevastik oli siin selleks, et vältida näiteks punaste dessanti ja selles mõttes ikkagi meid aidati ka selles võitluses. Nii et selles mõttes mina ütleksin, et selles nende riikide seisukohast oli see katse siis võtta nii-öelda ohjad enda kätte ja uuesti taastada see ajalooline Ida-Euroopa ruum kui nii-öelda suur riiklik ruum. Nüüd probleem sellega oligi, et vahepeal oli toimunud rahvaste ärkamine, rahvaste emansipatsioon ja osad nendest rahvastest olid küll võib-olla väikesed arvult, aga see ei muutnud neid olematuteks ja järelikult tuli selleks, et seda suur ruumi visiooni teostada, tuli ikkagi nagu nende tahtest üle sõita. Nüüd ikkagi see küsimus, mis ma eelnevalt esitasin, et mis siis see rahvusvaheline õigus 1939. aastal oli. Probleem sellega on see, et riigid, nii nagu mõni ütleks inimesed, on alati natukene silmakirjalikud. Et üks asi on see, mida deklareeritakse ideaalina, mida deklareeritakse rahvusvahelise õigusena ja teine on see, et siis millest nagu tegelikult lähtutakse või kuidas tegelikult käitutakse. Et kui nüüd vaadata, mis need põhisündmused on rahvusvahelises õiguses, on kõigepealt 1928. aastal nimetatud Pariisi pakt või Briand-Kellogi pakt, kus riikide enamus tuleb kokku ja ütleb, et nad loobuvad sõjast kui rahvusliku poliitika teostamise vahendist ja kirjutavad siis selle kohta lepingu. Ehk siis seda peetakse selliseks märgiliseks veelahkmeks rahvusvahelise õiguse arengus, et kui varasemalt sõja alustamine kui selline ei olnud otseselt keelatud, tõsi, oli võimalik mingeid lepinguid rikkuda, näiteks Saksamaa esimeses maailmasõjas rikub Belgia neutraliteeti, mis on lepinguliselt paika pandud, aga sellist üldist sõja alustamise keeldu tegelikult rahvusvahelises õiguses ei ole ja see hakkab tekkima 1928. aastal. Nüüd üks argument, mis oli väga tugevalt Eestil ja teistel Balti riikidel, oli selles, et päris olulist initsiatiivi nendes arengutes näitas see sama Nõukogude Liit. Kui välisministriks oli Maksim Litvinovi protokoll, siis agressiooni defineerimine üsna ulatuslikult, need olid kõik Nõukogude diplomaatia initsiatiivid, pluss siis veel need mittekallale tungi paktid, mis olid sõlmitud nende rajariikidega nagu Balti riigid, et nii-öelda lepinguliselt oli kõik väga hästi. Ja mida siis lõppastmes 1989. aastal, mida siis see võitlus nende pakti salaprotokollide tühistamise üle, mida ta siis selles mõttes tähendas? Ma arvan, et ta tähendas seda, et tegelikult need paktid, nende olemasolu rääkisid hästi kõigile arusaadavalt vastu sellele Nõude Liidu poolt aastakümneid kultiveeritud narratiivile, et Balti riigid ühinesid Nõude Liiduga vabatahtlikult. Nad ise tahtsid seda, nad ise tulid, olukord oli selline, sest kui see nii oleks, siis miks peab selliseid väga reaalpoliitilisi lepinguid eelnevalt sõlmima. Pealegi selle sama jõuga, keda siis kõik Nõukogude Liiduga eesotsas on ise,
ise hukka mõistnud. Nii et selles mõttes mina arvan, et näiteks Rein Müllers on täielikult eksinud, kui ta 89. aastal kirjutas seda, et need paktid ise enesest ei hävitanud Balti riike. Nad lõid, ütleme, tingimused selle hävitamiseks, nii et selles mõttes on olulised ka need järgnevad sündmused, eelkõige siis 1940. aasta ultimaatum ja blokaad, mida kasutatakse juunis siis Balti riikide üle võtmiseks. Aga lõppastnes, mida Balti riigid küsisid 89. aastal, ei olnud midagi muud kui see, et palun kohaldage meie suhtes seda sama rahvusvahelist õigust, mis te ise kogu aeg olete rääkinud, et oli olemas selles ajas või oli oluline. Seda sama rahvusvahelist õigust, mille alusel öeldi 1945-46. Aastal Nürnbergis, et vaat kui nii teha, siis on kuritegu rahu vastu. Ja selles mõttes oli see väga täbar. Väga täbar on vastupidist olukorda kaitsta, sest et ainus katse seda kaitsta oligi just kui see argument, mida Moskvas kasutati tegelikult väga pikka. Siia maani tegelikult kasutatakse. Ärme loome endale selles suhtes illusioon, et kui ega suures plaanis näiteks Vene välisministeerium ei ole tõenäoliselt taganenud sellest seisukohast, et ühinemine oli ühel või teisel kujul aksepteeritav või vähemasti ta tõi kaasa sellised tagajärjed, et Eesti riik kadus ära. Tõsi, Moskvas nii palju on muutunud, nagu te uudiseid jälgides teate, et nüüd siis see reaalne koopia, mille kohta isegi Gorbatšov väitis, et ta ei ole kindel, kas see nüüd on olemas või ei ole olemas, et see on siis arhiivist välja toodud ja näitusele välja pandud. Ja päris huvitav oli vaadata neid, mitte küll Putini antud hetkel, aga president Putini, aga mõnede Vene poliitika liidrite selliseid seisukohti selle sama MRP suhtes, mille salaprotokollid siis nüüd nii-öelda rahvale näitamiseks välja toodi ja need olid oma põhitonaalsuselt ikkagi õigustavad. Et selles mõttes, et see, ütleme nii, et põhiargument, see oli geopoliitiliselt vajalik. See lõi, ma ei tea, näiteks Leningradi kaitsmiseks suurema ruumi, mille valutamiseks siis vastasel läks aega. Ütleme siis Balti riikide võtmiseks Nõukogude sõjaväekäest. Ja selles mõttes on väga, väga, mis meile täna kõige rohkem korda läheb, on see tonaalsuse ja põhisõnumi erinevus, mis on Venemaa ja Saksamaa vahel. Kui te uurite näiteks neid kõnesid, mida liidukantsler Merkel ja praegune Saksamaa president Frank-Walter Steinmeier, endine välisminister, ja nad mõlemad esindavad nii-öelda neid erinevaid suuri erakondi sellest praegusest suurest koalitsioonist, siis nad on tulnud siia Eestisse esinema paljuski selle sõnumiga, et Molotovi-Ribbentropi pakt oli vale ja väärib hukkamõistu. Oli vale just nimelt selle alus põhimõttena, et maailm ei peaks nii käima, et nii-öelda suured lihtsalt väiksematega konsulteerimata jagavad nad oma vahel ära ja otsustavad nende saatus üle. Ja selles mõttes need Moskvas tulevad signaalid, mis pigem õigustavad seda, et midagi ei ole teha, see oli geopoliitiliselt vajalik, et see näitab meile, see räägib meile täna väga palju sellest tänapäeval, ütleme, Moskvas domineerivast geopoliitilisest mõtteviisist, mis on ikkagi vägagi realistlik ja selles mõttes realistlik, et on suurriigid ja on väikeriigid. Suurriigid võtavad seda, mis neil vaja on, ja väikeriigid siis peavad andma seda, mida küsitakse. See põhiliselt see mõte, see on ka juba antiikajast pärit, nimelt vana Kreeka ajaloolane Tukyydides umbes paneb sellised sõnad kreeklaste suhu niinimetatud meelose dialoogis, kus vaieldakse selle üle, et kas Ateenal on õigus meelose saarele tuua oma väeosad ja põhimõtteliselt siis ateenlased vastavad väike riigile meelosele, et ärge meile tulge siin moraalist ja õigusest,
rääkima, kuna me mõlemad ju teame, kuidas asjad tegelikult käivad, ehk siis et loeb jõud ja nii edasi. Nii et kui seda juttu kokku võtta, siis ma arvan, et see, kui nüüd sellest kõigest peaks olema maailmale mingit õppetundi, siis ma usun see, et õigus on alati võitluse objektiks. Ja õigus ei rakendu kunagi automaatselt või iseenesest või vaakumis. Ehk siis, kui seda subjekti ei ole, kes ütleks, et minu õigusi on rikutud ja meie tahame ka, et meid koheldaks kui rahvusvahelise õiguse subjekti, kellel on täpselt samasugused õigused kui teistel, siis nendest on lihtsam ka üle sõita, neid ignoreerida. Et noh, jällegi, et ka 1919. aastal, et ega seda Eesti riiki ainult nende Briti laevade pärast ju sündinud ei oleks. Lõppastnes peab selleks olema mingisugune kohalik tahe, mis lõpuks kõige rohkem siis loeb ajaloo silmis. Nüüd võib-olla see optimistlik sõnum on, mida maailm saaks sellest kaasa võtta, on see, et ka nii-öelda õigusvastaselt loodud situatsioonid, mis kestavad tegelikult väga pikka aega, sest peaaegu 50 aastat on ikkagi väga pikka aeg, oligi 50 aastat, siis neid on võimalik tagasi pöörata just selle sama võitluse tulemusena, kui tekivad sobivad tingimused sellise võitluse pidamiseks, kui saab mingil määral niimoodi argumenteerida, suud lahti teha, et kohe kulaagi ei pisteta, siis ja ilmselt need rahvad saavad rahvusvahelises elus oma, kes seda teha suudavad. Ja tänu ka osadele inimestele, kes on siin saalis, meie 1989. järgmiatel aastatel suutsime. Aitäh!